Nap mai. Haba yo All India Radio Station Kohima. Hibak shi gubu nga ngoi bu majami, chene phom kap chan chang, chongpang niba. Sachang te Manchen Homai Panghan. Shongai shungni sachang. Advisor for Art and Culture and Tourism, Khehovi Yepthomi, Naga sam ka chenai shim sham ba puyam ai, hada puyam ganglam yang ai tu han phe dege. Naga In-Service Doctors Association ami, state shokali am ka, chomai tau de khan pung ua ya han shai dau mashan chi, khonda pini bashat ultimatum shu ai ya dege. Hada, Southern Angami Public Organization ami, National Highway 2 lai, lam mang dai ba lung ba tau de kai ya dege. Lek ba sachang te haba kai. Advisor for Art and Culture and Tourism, Khehovi Yepthomi e blai, Naga shinyak the ga, shim sham ba hada hayua mai ba puyam ai macham ga, shatlam longi hada puyam ganglam nyibai, hada pabai, haba yang ai, hada chawai tu han phe dege. Pabai hagaya, mini Kohima lai, kamuk am pumai han tang ba pung pachamba an ba nga ba bu lom ba man ga, Azadi Ka Amrit Mahotsav ya balai han gai shi, Nagaland Art and Culture Department ami, sashung Igniting Cultural Traditions sha ya ba phang ga, chat amai mo shibai khenga ya balai, shayan shu ai e dege. Chenai puyam ai, hada hayua mai ba ko, ma tai han, mong ai nyu ba shayan shu ai ba bai. Shinyak pa ni ba ga, hagai ba kap chan hibak e shibai khengai, phaina the ga chenai puhi ba amai puyam ai, hada puyam ganglam nyu ai ya han, mong nang thung dege. Yepthomi e blai, Nagaland shokali ami, chenai shim sham ba puyam ai yang ai tu han, hada tokpa la panai anchi anching, Hornbill mo, Mini Hornbill mo, hada chat amai mo lamphu pangai ya debi. Pabai, shinyak pa ni pa ga chingmai ga nyuhan, hada pam dai balai sachang yan han phe dege. Art and Culture Secretary, Athel O Lothai e blai, department amai shung ni mukhong nga, chenai puyam ai, hada tau ti khiling pa yang ai, hada chawai tu han ha nyibai. Kapchan ga shung ni Naga chat an bunga, Ao, Angami, Chakhesang, Chang, Khiamniungan, Konyak, Lotha, Phom, Pochury, Rengma, Sangtam, Sumi, Yimkhiung, Zeliang, hada Tiger ami, lokai hai ba hu dege. Nagaland In-Service Doctors Association, NIDA ami mini, state shokali am ga chumi tau de khan pung, pachamba an bin ni tha shi, nyaya anchi han kangai yuba mashan chi, shanyok chi ba lai han, habalen habanga mabu, pangai khonda a, pini ba shat ultimatum shu dege. To ai khu ai shu ba sachang, State Chief Secretary, Secretary, Secretary Health and Family Welfare, hada Principal Health and Family Welfare, NIDA President Dr. Bernard Armour, hada General Secretary Dr. Nitovi Siku ga, shu pu ke e blai, association ami chomai representation mashan chi, shokali amai ba shanyok mabau mang tang angpi. NIDA ami e blai, hibak shu ba mong a ka, shanying shokali ami chi ba shanyok na lai je, doctors tui, emergency, hada shinyaka yang nyu yang han services ma le nai, lupu tau tuk ba thau ma to ai ya han. Association ami e blai, halai, maban na tha nongoi gam chau, shokali am ka nongai ya han. Southern Angami Public Organization ami mini, kilometers 57 ba Kohima Mao National Highway 2 lam ling ba tau de kai ya dege. SAPO President Kivipote Sofe e blai lam longi mang tai ba hada khari the long de han nyam thung shi nyu ba homai public nok pishom ba khung ami muai voluntary tau de kai ya bai. Pabai e blai tau de kai ya blai lampa lai Kasha, Koksha gam tai ba mai, hada Phiyongsho hanung, tagai langai ya bai. Halai, Chingthe, Phesama, Kikoima, Chakhama, Vesema, hada Kuzama lai ba chingam, khojam langai han ya dege. President ni shau, National Highways and Infrastructure Development Corporation am ka, hibak chingshi tau de kai ni ya ba ka, khu ai sha shu dege. Advisor for New and Renewable Energy, Information Technology and Communication, Science and Technology, Mmhonlumo Kikon e blai, state ai lai nyang bia tokbala panai anchi han na niki, hada state ai ba shuki nuk shing kamai lai, lai pa ga tha ai shu han, tau de kai ya han na niki. Pabai hakai hat ni ni Dr. Imisenla Jamir i nyanga yaba poems This Is How We Disappear shai man ba laga yaba kapchan ga shayan shuwai e dike. Dr. Imisenla Jamir lai shongba poems collection Loneliness Is an Orange shai man bi pung 2018 ka Park Weaver ami publish ka yai ya dike. Finance and Corporate Affairs Minister Nirmala Sitharaman i iblai India ma lophunying changsi shashi nyuba mo phi ga nyuwai tai niki hada haba homai COVID-19 chamti ni nyongai shauba pau okpa tangai homai okpai. Sitharaman i hakaya mini Asian Infrastructure Investment Bank lai Board of Governors amai nyat pabu pung iya thai ba sha thai ga New Delhi lai ba video conference homai shayan shuwai e dike. Finance Minister i sho Prime Minister Narendra Modi yo lambu kapchan de Lifestyle for Environment hada lubuta longi macham ka gangchai dai ba mashan chi India mi tau te ka ya ba ka mua ya ba ya ba shayan au shu dike. All India Radio Station kabu shachang thana do i shom nyuba. Dimapur Deputy Commissioner Sachin Jaiswal i mini iblai Dimapur a yoba i supermarket moidoi lai pu aka ya ba shingthe ta ba she ba tau te ka ya han mashan chi shathai uwai ya han. Pabai hakaya Dimapur District Planning and Development Board amai shathai ga shayan shuwai e dike. Deputy Commissioner i sho Forest Power Department am ka hebak sholoi ya ai moidoi lai ba pu pa akai ya ba ka mongmai ba tan he dike. District Rural Development Agency Dimapur Project Director Kito Setyo Seko sio Rural Development shing jurisdiction cha henga ya han phe dike. Haya Chumukedima cha district linga ya ba mashan chi phe ba nike. Education Ministry ami lai hanak the National Means cum Merit Scholarship Scheme, NMMSS ka shuan mong shu shu nyu ba the ka chomai application habalen to ba tha shi ka thaya ya han phe dike. Ministry ami iblai lai hanak the chomai nyihi ba the lai len to pung huk ka lak cham ma nyai shi natang ba the i haba scholarship shing apply gai ok han. Haba scholarship tang han shing lai hanak the lai chomai marks phai han pini ba an ba nga ma kom shin na nyu han kong pong. Ministry ami iblai SC hada ST han ka nyu ba the ka marks phai han nga komai ya han. Haba scholarship phang ka lai hanak the ka pung e ai lop 2000 shuai ya nike. Nagaland Board of School Education ami NPSC phang ka registered gai nyu ba institutions te pa ka Sardar Vallabhbhai Patel lai nyu bu nya ngoi ba man ka habalen haban ba huk ni Unity Run shibai khenga ya han phe dike. NPSC ami shayan shublai lai hanak the i Unity Run na chomi mong ba kai shok shi hada lu shi o ya han. Haba run na thomi hebak nyat kabu 8 AM ka ya ka han nike. Board ami sho principals the ka Sardar Patel i National Integration ching tau te ka ya ba shachang o thunga ya han phe dike. Kohima Deputy Commissioner i shayan shublai habalen haba 8 ni District Skilled Agriculture Office Dimapur ai Mega Job Fair ya han. Deputy Commissioner i district ai ba edak mandak ba tau na tak i nyu ba phaina the ka job fair ka han ya ai haba lai han mai ya han phe dike. Industry partners the i chia ya ba nang lak the ka haba ni ung spot offer letters shuai ya ka han. Han ya ba industry partners the Taj Group of Hotels India, Oberoi Hotel Mumbai, St. Regis Hotel Mumbai, Jio World Centre Mumbai, Deltin Casino and Cruises Goa hada luphu the nike. Advisor for Technical Education and Electronics, Metho Yogah, mini iblai state ai nga ba ja ba phi ka shingi bai hada na ba tau lam the chang shin na nyu ba homai nyu ba thin tu nyu ba nga ba ja ba the tokpala phane an shi an ka nyongai shau nike. Pabai hakaya Mokokchung District Football Association Trophy 2022 kabai ya ba kapchan ka shayan shuai e dike. Imkongmeren Sports Complex ai ngai ya ba trophy lai final ka Telongcham FC ami Moaningsang Memorial Sporting Club am ka goal 2-6 shuai nag dike. Champions ami certificate macham ka lop lak 2 hada runner up ami certificate macham ka lop lak 6 tang dike. Shachang the to shi ka shung ni shachang cham nyokai. Advisor for Art and Culture and Tourism, Khehovi Yepthomi, Naga sam ga chenai shim sham pu puyam ai, hada puyam ganglam yang ai tu han phe dege. Naga In Service Doctors Association ami state sokali am ga chomai tau de khan pung uai ya han shai dau ma shan chi khonda pini ba shat ultimatum shu dege. All India Radio Station kubu shachang de bai to bu ga ni ba na do i Kangjing Buhu Jubilee ga lok ba kushu pang han.